Ya fueron, ¿no? Ahora sí que. Dale. Ahí, ahí, bueno. ¡Ay, perdón! Llegaste, llegaste. Sí, sí, sí. Adiós. Pero, sí, tiene licuadora, agua cargada. Lo mejor de la noche fue. ¡Pará! Cambio, juez. Córner, la próxima. Voy. Voy, voy, voy. Cambio, juez. Cambio, juez. Cuando entre, cuidado. Choque, Ana. ¿Sí? ahí, Ros. Más atrás, ese. Ahí. Muy bien. ¡Ah, el palo! Marco. Marco. Pásamelas. Ay, bien, Ani. Muy buena. Te maté, te maté. Va, Marisol. Seguila, Camila, seguila. Ahora River va a entrar. ¿La tocó ella? ¿La tocó ella? Todos los pases. ¡Ah, llega! ¡No, yo me... Sácala. ¡Saquen, saquen, saquen! Va. Vayan, vayan, que ustedes. Distancia, por favor. Ahí también, juegue. Marco. Sin falta, ¿eh? Mírame, Puchi. Arco, arco. ¿Está bien la que se lo dio? Se alinearon los chakras. ¿Está bien? Pero no me puedo cobrar. No me puedo cobrar si no lo veo. Está de espalda, no lo veo. Marco. 2 horas después he conseguido algo que me habían pedido. Está demorado, pero llega. Qué bien, ¿eh? Quedo acá, quedo de este lado. Ok, vale, ve. ¡Fuerte arriba! Ah, vale, se juega. Medio. Ah, bien, bien, bien. Dale, dale, dale. Cambio. Mira. Ana, paso. Voy, Puchi. Mírame. Acá, pelota. Puchi. Ahí, ahí, sin miedo. Acá, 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 acá. Estoy con ella, eh. Bien, bien, bien. Bien, bien. Bien, bien, bien.